Qual é pessoal, qual é, qual é? Kel é bu nigga Jay Pires e kel é más um Jay Pires React, mon nigga. Xai! Nton pessoal, ten es artista li ki pa teaser ki N odja ta parse ma broda gasta txeu, e? Ta parse ma broda gasta txeu, oh. Bom, si nome é Kevin dos Santos, el lansa es múzika ki txoma Mi Só. Nu ben obi li, nu ta da nos opinion sinseru i sen sensura. Let's go! Trap? Ya, yo, broda gasta sim, yo. Ah, broda gasta! Uh! Uh! Sempre mão alongado, mas se me cobrado, nunca te mero, fica me só, mas se me só. Pera si. Sempre mão alongado, mas se me Sempre mão alongado, mas se me cobrado, nunca te mero, fica me só, mas se me só. Ah, ah, por Yo, N ka intendi kel palavra ki el fla la, nton that's why I'm gonna call that nigga. Yo, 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 what's up, my nigga? Qual é, mano? Yeah, bro, kal ki é primeru frazi ki bu ta fla na son? N ta fla sempre molongado, mas si me cobrado. Ou, Agora, ou seja, yo, mas pera, pera, sempre molongado na ki sentidu? sempre molongado, sempre, sempre ta da, sempre bu ta oferece, bu ta da, mas si me sta cobrou pa aquela. Você entende essa flow? Yeah, yeah, Sempre, yeah. bo é sempre mão aberto, sempre mão aberto, Mas si braço me aberto. algen ta kobrou, ou seja, ta, ta, Esta co Yeah, ta, por exemplo, es pode reclama si bu ka da. Yeah, Yeah, ok, I got you, I exactly, got you, I got you. exactly. É aquela, é aquela que nsa ta pensa. Bali, bali. Yo, então eu fala dipôs. Mas só ta fim Ok, da edição ali. Ai, que tem problema. bé, é nós. Mim que escusa de fica na dúvida ali, mim que ta fica com ele. Ta fica com dúvida, rapaz. Yo, então ele ta fala assim, sempre molongado, ou seja, está sempre disposto a dar alguém ajuda. Ma algen ta kobra-m ajuda, ta kobra-m kel ajuda ki N ten ki da-l. Nau, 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 bu ten ki djuda-m, bu ten ki djuda-m, bu ten ki djuda-m, bu ten ki djuda-m. Bu sa intende? Ok? I dipôs el ta fla si, El é ka ten medu fika el sô, pamodi el é nase el sô. Ah, ten! Por isso confiança na mi ka na bo Reflete Pur isu konfiansa é na mi, ka na bo. Por isso Konfiansa confiança é na na mi mi, ka ka na na bo bo. Reflete mas pa ken sabe só Nesse nha vida reflete na bo A batata limpa ora ki N ba txon Mi ka ta xona ma sempre na dor Base di subida ke sta pegou Ai, oh, é... Basta dja subi el la kes ta kre pegou pa bu kai po fika la dibaxu djuntu ku es ou pa es subi djuntu ku bo ma ka pamodi es é fixi ku bo ma es é parasites, parazitas, blood suckers si ntendi es kre so uzau let's go. N ka ta preokupa ku ke kes sa ta fala Txeu ves e pensa pa atraza Ma sabe ma klaru asuntu ki N tene mi N ten ki rispadja Nton xa N das fala Mi ka meste ningen Mi ka meste ningen Mi ka meste ningen Mi ka meste ningen Nunca meste ninguém. Ah! Nunca meste ninguém. Uh! Caralho! Bro, uh, bom, kel é ka se voz, é claro que é tudo um trabalho de estúdio, props lá para produtor e tal, mas aquele coisa fica, sabe, aquele beat tá pede uma agressividade que é ka, é ka coba. E uma agressividade que tem que ver na tom ou até mesmo num atrevimento de efeito, cima fazer naquele coisa ali. Nton, bazikamenti, yo, odja, mi ka ten prubléma na fika mi sô. Trimodi óra ki algen sta na nha vólta, es krê suga, es krê puxa, es krê tra di mi sen sta la pa mi. Es krê pa N sta la pa es. Bu sa intende? Ka ten! I el ta fla, E ka meste ningen, ningen. Let's go! Na kaminhada sta senpri firmi, pé finkadu, monenge. Bom, yo, e ta invisti na se sonhus. Beat é se terapia. Ora ki e labanta, basta ia manxi, un di kes kuzas ki e ta pui é beat. É beat, monengue. Xé! E, e pessoal, odja, pa nu, nu odja kuza ki sa ta parse na vídeo, nigga invisti, é. Nigga invisti, nigga invisti. Yow, pode ti dura, ma nigga, you never know. Pode ka ser kel som li, pode ka ser kel prósimu som, pode ser ki du nada un di kes sons ki dja bu tene lansadu ta txiga ta spludi e ta rasta tudu kes otu djuntu ku el. Bu ten ki akredita. Ten pesoas ki ta akredita na númerus ascendentis, na númerus ki sa kada bes ta spludi más txeu ki kel otu. Ki só númeru stuck E ta kebra pamodi ael e ta kridita na numeru i non na el i non na se kapasidadi non na kel prosesu. Let's go let's go i broda li un kuza pa pa views ke teni munti algen ka tinha koraji di kontinuaba ta kantaba munti wack ass nigga weak ass nigga phony ass nigga Goofy ass nigga dja disistiba, ma el é sa firmi. Trabadja duru bu ta recebi fixi na futuro nha nigga, let's go! El ta sta sempri ta medita i prinsipalmenti ta disvia di negatividadi. Prinsipalmenti ta get the fuck out of the way of the negative stuff. The negative stuff, xa-m fla-l asi, ma fla negativity, ma dipôs N fla, nah, xa-m fla negative stuff ou negative, dja bu intendi yo, dja bu intendi, god dang, let's go! Yeah, mon nenge, yeah, yeah! Agora nu volta pa nu panha-u bu vibe di un bês, mon, nu sta da pauza txeu. Desvira Sem direson Konkluzon. Mi ka meste ningen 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 Pé finkadu So feel me. Yo, txoma di dor tudu algen ta txoma, ma será ki es é más sanu ki bo? Será ki es é más kordadu ki bo? Txeu bês algen ki ta txoma-u di dodu, el é ka sabe nen ma el pode materializa se sonhu. Ou komu e ka konsigi materializa di sel e ta fla ma di bo tanbe ka ta materializa. Nton ma u sta dodu. Ma kel é iluzon. Kel é sindromi di frakeza ki es nansi ku el. E sindromi di frakeza ki ta mata-s. Tene kuza na bu korpu, nigga got that protection. Ouh! N tinha fetu un kapa bué di anus atrás, algu paresidu ku isu, ta mostra a el di un manera, ta mostra el ta grita, ta mostra el kebradu, ta mostra el ta txora, ta mostra el ta ri. Un excelente, excelente. Pessoal, nu odja un kuza li. Tene un chopper, un helicóptero na videoclip. Chama kel carro la un carro sports, N ka sabe ki carro. N ka konxe nada di carro, ma pa li e ta parse midjor. Pa kel helicóptero la sta na video da nigga had to spend some. Rapaz tevi ki gasta yo. I kel-li é ka gastu, kel-li é investimentu. Kel-li é kunfia na kel ki bo bu sa ta faze un dia bu ta ten ritornu. God bless you. Pesoal, kel-li é Kevin dos Santos. Dja nhos odja-l na nha Insta várias vezes. I pesoal, nhos odja un kuza li. Kel-li É ka un algen di menti fraku. Xa-m mostra nhos un kuza li. Kel-li é un algen ki sabe kaminhu ki el sta na el i más sédu ô más tardi el ta txiga na undi ki el krê. Vídius ka pasa di di 1000 views. Má ta txiga la, brother. Ta txiga la. Nen ku fadiga. Ta txiga la. Ta txiga la. Nu bai, nu bai. Sen para, sen txora, sen frakeja. Firmi, mo rotxa. Nu bai. One love.